APHLC asong atum pen Langpher havar along Lok Sabha election apharman mei kepadopon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Uttar Phonglokpet Jengbe arong along pini Jangmi achiklo niphai 11 arni APHLC asong atum pen mei kangnipon. Bangso amei along mei kachariponlo Langpher APHLC kongchunbang Kamal Inghi pensi mei chariponlo. Lasonsi Uttar Phonglokpet Jengbe arong along APHLC mei kepadopon along APHLC asong along lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar ahin pen kaningjepon atengke rong rup arlo election aroi nangkelelo apotsi BJP asorkar atum job card, ration card, Orunodoi pen chenglok ason ason pen BJP avote nangkerekji aphan lam nangkebai doji. Lasi ilitum Karbi akhei atum chepaludun nangne. Ilitum Karbi akhei kejok vanji aphan APHLC asong pen MP election along kachepatedun J I Kathar aphan ilitum ning isivet pen APHLC asong aphan vote jok pen ke-ongdung avote J I Kathar aphan pahailonang. Lalote ilitum Karbi akhei kesung jok vanpo pusi bangso amei along ningjepon. Lapen Jengbe arong asor nangkethandun atengke kedamtang arni Langpher constituency keparlo Jengbe arong asor arat atum BJP asong pen MP anghoi along kachepatedun Amarsing Tisso ahem dam pen kerap chohang damlo. Bonta Madhuram Lekthe constituency amonit atum kevangdetri pusi MP candidate Amarsing Tisso ahin pen Jengbe arong asor aphan kerap kachohang dam ahut nangkipudun pusi Jengbe arong asor pen pherangke thenu nangthan pachinidun. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahem damlo bonta akiran ta nangpudunde pusi nangthandun. Lapen government ahin pen code of conduct pangdak pondet aphi BJP asong atum pen Karbi Anglong arlo kaprek kaprek ahavar along sitame Orunodoi, job card, ration card aform pensi election campaign kedam tangte code of conduct pangdak pondet aphi pi apotsi BJP party atum pen Orunodoi, job card, ration card amen pen rong arlo arat atum aphan vote kerek dam ahut kaningjeponlo. Lasonsi Langpher constituency keparlo Jengbe arong along APHLC asong pen mei kebipon along ali sarpo aman apeng pen APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, APHLC Langpher amaiphu Kong Rongpi, kongchunbang Kamal Inghi, Bokajan LA amaiphu Samson Teron, Risika Milikpi lapen Jengbe arong along APHLC booth committee atum chetongdun. Lapen bangso APHLC amei kebipon along Jengbe arong arat atum kadokave bang 500 sose atum chetongdunsi bangso amei ingsamjin pen pachun ponlong pamelo. News Desk Report, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Tarik ke ingkoi ra throk arni ke sob ning isivet pen si dorap tet si. So arni bang sob kachingki asi jok pame ko nanti arjan arjan asonsi pahai at nangpo sob ka. Neli ke pave-e arnisi lom kedamtang arni. Masa chohang nelitum kesung district lam labiklo. Pocket chethik et et pensi nangtum neli long dam nangji pusi neli han umar pusi nangji. Neli long nangji pote bhara chethik et chethik et si dam nangji, neli long ke lahai neli area kali. Madhuram area neli long vangri. Komatlo lake? Omor Tisso. Omor Tisso di. Omor Tisso si vangri pu neli hanang. Anke Tuliram donglo ke nangkeche. Sopo ining ipung si neli tere du. Lasi. Laso masi nanglitum ke mane APHLC along chepok-okdun. Chepok-okdun dong. APHLC along si neli nangsam lo si. Lalo lasi dak pini Uttar Phonglokpet kapachoklam along sar Angtong Ingti vang-iklo. Pharang ke kalang lote ma nelitum dak Uttar Phonglokpet ahavar ta BJP along si do-et. Sita nonpu pini arni an ta nelitum thang avar sai longdunde. Lasi pini arni ke Angtong Ingti J I Kathar sar aphansi napit arjan along vote joksi nelitum dak Uttar Phonglokpet ahavar ke Angtong J I Kathar aphansi pahai pu pusi nelitum dak Uttar Phonglokpet arat ke nelitum pini amei meeting phalo, lasi nelitum la-ansi nangthan ningthe-ik chotlo. Lalo he, Karbi Anglong akhei kesung keboi ke lake Karbi Anglong arat atum an chini, neli det lake chini kali, bang akhei nangkechenik, bang akhei nangkepet, longri pherang pen chenglok. Hai, Ru Semson Sing Ingti ko-an nangchepadukang, jila nangpalong pilok pen, dalal atum si nangcho varetlo, do varetlo, khei aphan nangchinine, longri aphan nangchininelo. La bang khei aphansi ale pathe varetlo, la voter list penlo, bang khei ke ale chepathe-i, keklem kedam, mane lasi la opportunist, la BJP punoi, Congress punoi, lahai atum ke la ne gadi mane inghoi long nangpo, ne hai nangpo, khei ta chininelo, longri ta chininelo, Karbi akhei kedo kelang kesung keboi ta latum kelanglelo, latum ke la moropo ne hem plang nai, bagan do nangpo, pirthe lan velo, la arvi ar-e langlelo, khei akesung longri ahoi adui pirthe, ho Nagaland longle kechojor pen chenglok 50 lakhs pen ko 76 hectare. Ko-an, kali 50 ko-an hectare nangchojor lahai ke lahai dalal atumlo. Lasi Karbi Anglong lasi non itum ove kimi atum punoi, matha thekser atum punoi, khei longri cherai aphan anuttin ta bor-i nangpo, anuttin ta matha pameme pulo tangte ho Tripura, Tripura Bangli atum non chodet, non Tripuri akhei abang non bang ako belek se alangtum district Hemprek kechehang atum nang. Lasi halaso abang chethan bom, neli aphrang movement alongsi do amonit. 1986 ASDC movement ahut along ta kedo amonit, ereng so jail kedo ke lake aron lo he movement along ke lake. Ining oi sitame halaso ta nangpachundunde la arleng kethe atum inghoi chithi chot la-an amat nangpajut roilo. Anke neli ta anpar ke neli pran meme detlo, nahok adun thedetlo, si pini ning chehai un-e pen neli LPC, ene ke birta longbom he neli. Oh, thik lo, mesenlo, latum nangchesonglo, mesenlo pu ning chehai un-e si neli nangkedun pini ta, kengkeng lokpet, therak re, pin pen pini nangkedun. Tar mane neli ta chesongdet amonit mati, ning chehai un-e. Lasi neli nangkedun. Lasi anisi Mohet Chonghan, ki Chonghan bole, Munan Chonghan kaningje neli phone avedet, bang aphone pensi kelang, ladak pen ta neli ke sentiment lo. Number one, आप लोग क्या कर सकते हैं कार्बी लोग? आप लोग तो बांग्लादेश, चाइना से आए हैं, 1976 में आए हैं। Halatum pur kemo ke lake aphi alam lo he. Seta la-an sentiment ning kechoteng. आज 1 month, 1 महीना हो गया, आप लोग क्या कर सकते हैं? आप लोग lasonsi ningje mati, lake neli le ke ningje abang kali le, hala bang ningje alam si neli than thek. Nangtum pilo nangchudi rak thekpo, pilo nangklem thekpo lalo mati alam abang ke ningje la. Lasi halaso ahut, laso alam kaningje pen neli ekdom sentiment dutlo. Neli kengkeng kokjok sitame neli ta khei longri aphan chinghong duk. Dak pen nelitum kedam thekthelo, bang UP Bihar ahem do, alongle phelang do, ladak ke vani vani si nangkecho mati. Anta la anta ilitum Karbi atum aphan dom nangpilang, ilitum Karbi aphan la-an nangni totlang. Lasi neli ta ning sodung he, lasi neli ke ning arongpik, la APHLC laso kechesong along neli ekdom, mane neli kachesong along pulote neli ke kaita welcome lo. Kaita mane chedon lo neli abang ke. La-an avelo. Ahirjume jongsi dolo pute chunvek pulote si non Karbi Anglong arat komat mat atumsi kekroi kelang ma, halatum neli choningri ingtunglo, pini laso kachesong along, laso asong along itum kadokave ta epeng vet le itum tothip na. Neli ke kaiketa puverlo. Karbi Anglong arlo bang dak keche kebe atum ko-an ma kedo-an. Halatum amen ingthan thu-et aphi abang ke itum BJP, Congress, ASDC, APHLC pu chibung kring sita alam thu-e. Jokle hai sita ilitum khei si ok avi si, ok avi si haipo ke di. Laso abang alam ave. Seta non abang ke ingthanthe aphrang abang ke laso party chipitin ret abang ke lake chokchelo lake. Oh, athe laso aputhak keklemji aphan kehangkong ke APHLC asong lo, si hangkong an lo jo pini ke. Apotsi APHLC asong aphansi pathe nangpo, pading nangpo, ho-orpi nangpo pusi neli choningri ingtunglo. Lapen nelitum sita rat aphan ke lamchak chipi do. Mo jakong horang le longpo sitame lake chari pon pamipo lahelo. Rat aphan lamchak lo ke. Sorkar along ingni lunpo pu jakong horang lason chepharang bare titi son do he. Aron ri pen. Si jasemet ke rat atum ta ingsai dun ingso aputhak abang ke. Chu kedamtang MAC election ahut sitame Tuliram Ronghang kehai pen kechenglok ongdung, Monsing Timung atum. Mo pen nangli pusonsi code of conduct le pangdak tanglo pulo tangte sorkar akhi ke enong lelo. Di, non kedobom atum ta. Seta halaso ahut ke Tuliram Ronghang akehai lapen halahai Monsing Timung ala akehai atum abang ke sorkar agari pensi ha DC ahem an dodam chok. Di, dodam chok. Si neli halaso ta chesong undutlo. Nelitum aphan abang ke candidate lo sita nangpalut longle. Alangtum abang ke lut long. CEM ke kalilo mati code of conduct pangdak tanglo pulo tangte lake. Lake rat atum ke akimi kangvai thupo aporlo lake. Jut-etlo, halaso anghoi jut-etlo. Seta chepharang bomlang. Si non le thot seta code of conduct pangdak-etlo seta sorkar akhi pen rat aphan kapar-i, kapamanghuji pu abang ke lake chokche aron rilo lake. Si rat atum abang lake ingsai nangpo lake. Non police army ke alanglitum arideng si chibi adi mati. Seta lahelo rat do nangpo athe ke lahelo tiyo. Jakong along dolo pulotangte aron re klemtap klemphru aning hanglinglo. Seta kangsai ke rat along jakong do mati. Nangli kangsai abangke peremdet nangpo, lahelo kangsailo. Oh, vote pipedet nangpo, lahelo kangsailo. Ington nangne, ingthi nangne, chok nangne, theng nangne. Vote pipedet non, lahelo kangsailo. Lasi rat atum la ethe abangke chini pame nangpo, komat ma kechokche, komat ma aron re keklem. Rat aphan chongthui chobai kachenek atum aphan abangke ingsai nangpo pulotangte lake vote kepipe helo kangsailo. Lapen ahokpet atum aphan keklem nam atum aphan kangvai pulotangte lake vote kepi helo. Lahelo arni lo kente, arni kethenei arni lo vote kepi arni ke. Lasi duk kave sitame Karbi Anglong rat det 26 arni abangke hem pen bar vek nang. Pini ke det dong rik he apharman pura. Halaso arni abangke nelitum asong hem pen chiningri abangke la KC arjan, napit arjan along vote kepi pen itum asong APHLC pen kethurdun sar J I Kathar aphan pahai aphan chiningri pen rat aphan chiningrilo.